Ma lah no urang jam bara ari gah beko ujan lah ari leh. Ulah standby saduo mah, yo nak duo nan pasti jam tu siap lah deh. Jam 7 dak, jam 7 ah, pai nah. Jam 8 ari leh ah. Deh. Payah bajanji. Yes, ko. Ha. Pele. Pele-pele lah bauriak lan cirik ado manunggu lah. Lah. Kama awak panti ni kah? Ado pamandian tampek yang lagak di lauik. Ya, no, itu pamandian tu foto. Iyo. Dak, di tapi tu lah tagak. Iyo, kok dapek di gunuang awak foto, di gunuang, ndak di bukik, kok. Keindahan alam awak foto. Iyo. Jangek tu lah, kito foto jangek. Di gunuang mancak, eh. Iyo. Nah, batantu nah, apo lah deh, tampek lah deh. Pi tampek aman dok? Tampek den nah. Yo, aman, mukasuik tu dipikia dulu, tu mukasuik. Yo, sobok ko dia jalan lah. Nak, awak cari jalan leh. Ah, yo, sambil ko di jalan siap apo nak? Yo. Langsuang jalan siap lu. Langsuang jalan. Lah, ko saduo ka, ko lah den sadio, ko saduo, kamera, apo sagalo macam lah, sudah iko saduo. Ah, tapi minyak nak den nangguang ni dah. Yo, minyak tu den nangguang tu, den nangguang. Ah, ko bamintak lah ti minyak den ka makan sia tang. Makan den, pokok minyak makan tu den tu. Yo. Lah. Ah, iyo. Pele. Pele. Ah, pele. Jam 3 sana. Iyo. 3 tu awak. Iyo lah, dakek siko lah. Kita Honda awak dulu lai. Ha, ko ka pai ka ma lah, kah? Hanting. Hanting. Ayo, ko kalau babali-bali ndak lado ka lapau ni lu, ah. Ah, ndak aku kanai ka pai, mah. Yo bali ndak lado lu. Lah, bali lado saketek lu. Lamo dok? Mantap, apo-apo ah. Tadi nak bali lado. Pai wak bali lado. Ari lah nanyo ado jam bara ari ko. Ni kecek jam 7, jam 7 lah standby lah dia kata. Amak talambek mah. Mak jam 9 mak japuik ni tadi, tapi dia nak tunda. Mak lambek bana tadi tibo. Dia jam 7 lah standby tadi nah. Lamo lah kah? Tunggu dulu, baca boleh. Doleh hari ah. Di apo, dia, Muaro Labuah cari, cari. Hah? Tampek Muaro Labuah. Mamak nanti. Dalam. Ah, bali di, Mak. Ndeh. Lado. Ndeh, ya. Lado. Lupo, lupo. Capek lah, Dok. Ayolah, jam bara ko ah. Ado lo lupo, kai. Dakek apo, Muaro Labuah mah? Iyo. Apo ado? Jauah lah kini jalan eh. Iyo, iyo, abih lah ari wak jalan eh. Nyo tiap bukik mah. Kalah dari sinan tu, kan ka dipoto leh. Penting. Lado giliang tu lado bulek. Lado bulek. Sudah. Ini sudah. Ah, kini tanyo sado kali, Dok. Pado baliak-baliak, Dok. Makan dulu nak sabalum pai. Bali nasi dulu nak. Ayo dulu leh ni. Kek paruik ni dia pukul. Ado tanago pukul leh, anting-anting tu. Kok piti lah maambiak lah. Yo, ambiak lah lu, kan sabanta maambiak tu. Kalau ka lamo maambiak di ATM. Itu tu ado di baliak bukik di ATM. Mah ado ATM baliak bukik, barang. Bank Sarten, Bank Sarten kan. Nah, aneh-aneh se bank mak mah. Nah, tu lah, kalau inyo mah. Pai nah. Apo lai? Apo lai? Lah, kalau ndak ado ka, apo ndak ado? Lah, boleh lai, boleh ndak lai dah. Nampak? Oke, ah. Kita lah undang. Capek lah, tapi ku tiba. Capek lah. Ha. Eh, iyo, Dok. Minyak alun lah deh. Ha, tu jua ka digoreng lado tu. Minyak bali, celai minyak. Mak, salah bali kaki lapau tu, ha. Atu gunuang jadi anak den nah, ka den sarayu-sarayu, kok den cak lah den sajo. Wah, bali minyak kini nah. Ndak ka jadi pai untuak. Ndak ka jadi pai. Nyentak deh. Dek pai tondok lu lah takana, ndak batiko lo. Maleh Encik pai. Wah, pai. Den etong sari tu, dek pai tondok lu tu. Ah, tujuah kali baliak-baliak. Pokok asal mambawa godok, ah, yang penting tu taruih. Entah lo lah, pokoknyo entah baka baji ko lah, entah baa. Ado je kelas di ko lah kelas. Wah, meninggalnyo nyo kamera, kamera nyo. Mano ado kamera? Ah, itu, itu setelah mau rancak. Hah? Ah, boleh, boleh. Mak, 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 mak. Rungok kali sabanta dan ngadu. Ah, ndak ado jamak lai kah? Iyo. Ndak lah, sudah sado. Ndak, sabanta, Dak. Ah, alah, eh. Umpang gue kadang, Dak. Sakik paruik nah. Eh, tahan se lu, tahan se lu, wak. Ndak, ambo ditahan mah, boy, boy, kadang setan. Pacik batu, pacik batu. Lah, den, eh. Eh. Ndak tatalok dek batu tu kan, jak tadi dia nahan lah, nah. Nah, nah, nah. Yo, tadi ndak bakaluan dah. Gua lah ka pai bagai san. Nah, ma pintu ko, Dok? Tanyo ka mak den lakang tu. Ni jam bara ari lai kah, ha? Ih, jak tadi den manunggu siko mah. Eh. Mak Ipin jam 9 tibo rumah deh, jam 7 yo, anjing. Ah, akulah nanyo kaluan sajam, ko bana nyo tacirik di dalam deh. Sampik pulo lubangnyo ni. Dari lua dia. Dak ketu bana lah urang, lamo urang lah cirik di dalam ni. Jak si Ipin ni pai tadi. Ah, tunggu se lah, tunggu se lah. Ndak ado guno mano den tu, ndak ka capek nyo sudah. Tunggu se leh. Kini tunggu se wak leh, bia capek, capek tibo pai wak leh. Ah, kalau mau upek-upek tu lah. Tuan jauah di ujuang nagari tu nah. Yo lamo bana lah sajan nah. Pai leh. Ai, ka pai lah, jam 2 ari ah. Paruik den litak nah. Ah, beko di ma bali nasi jak? Iyo, nasi bali dulu nah, paruik den litak nah. Kau ndak makan. Siapo, lapau sikau lah manjua nasi lah, sikau. Lai, lai. Wah, caliak samo ko, caliak samo ko. Ah, kau lapau sikau jo bali nasi ko. Kau lah aman, aman lah, beko nasi-nasi tu gampang. Aku sorang-sorang banyak san masalah jak tadi. Ka pai dah, dah? Iyo, ah. Tunggu lu, pasangan gas lu, anak pandai masangnyo dah. Au, ado juo lai. Pasang lah, sapo lah, minta tolong. Eh, dah ado urang di rumah doh, pasangan cek lu. Ikut. Eh, alanyo den. Ah, alanyo den. Ado juo lai nyo den. Tunggu santai lu, santai. Masang gas santai den tu. Eh, ko iyo takuik bini ko mah kalau ko. Ah, di rumah tu bantuak kuciang kanai tokok tu. Jam bara pai kah? Ya, jam 7 den mano siko lai, jam 9, jam 8 tibo. Jam bara mak jago tadi? Ni lah, jam 5.30 jago tadi. 5.30 den jago tadi, kok jam 9 tibo siko. Duduak jam 8, lalu ayam dulu, sebentar. Deh, kok malih den pai. Dijanji pihak ko. Eh, duduak, duduak. Alai. Pasangan ko. Tadi urang ka pai, urang tak pasang tadi, nak masang. Pasang saliko iko lah, payah lah masang iko. Tolong mari, ha, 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 ha. Ha, ha, pasang nah. Kok alun lah. Saiko ndak pandai. Aku baraja dek urang. Ni beko caro ha, latakan siko tu ha, tu diputa ko lah salasai nah, aku mau puta kok kareh kah? Biaso nak san iko nyo kah? Ndak bisa tu kan? Ah, tunggu sabanta lu. Uda panggia lah kawan uda tadi lu. Tunggu sabanta, tunggu sabanta lu. Hai. Lamo, lamo. Ah, dah tu, dah tolong masang gas tu lah, dak pandai dengki. Kalau beda lah, mak tolong sabanta lu. Off. Dah dekat siko nyo. Sabanta. Tunggu sabanta, Dok. Nyo kalau ka pai deh, mau pasang gas. Lupo den caro masang, eh. Den sari santiang masang tu nah. 40 je. Deh. Gas tu ndak lah pandai mamasang gas tu, tingga nyo masuak se lubang apo tu ka dalam lubang gas tu. Aduh, nan tantu ciek lah. Nah, lah kue kena len urang tu. Aduh, aduh, yang tu lamo ke main-main. Wah. Masang ko dak pandai. Lupo den caro tadi ni, salah santiang masang iko. Yo, tigo caro, ado salah, sistem saldis. Tu? Saldis tu perpaduan antaro angin gas ko, ah. Ya. Beko nyo manciut ka bawah ko, perpaduan udaro jo gas, hati-hati awak masangnyo. Ah, kemudian ado caro lukmanir. Lukmanir ko langsuang pasang tu. Ah. Ah, lukmanir diputa ko, lukmanir. Kalau tapasang tu. Ya. Ah, ado ladiang ciek, ambiak ladiang ciek. Ya lah, guno ladiang masang iko se mah. Ya, inyo untuak panguatannyo ko, untuak panguatannyo paralu ladiang. Ladiang basi ciek. Ladiang basi? Iya. Satau den ndak ado urang pakai-pakai itu. Untuak panguatan basis namonyo. Inyo ado olkuturi, ado panguatan basis, kemudian ado lumpir. Ah, ko caro. Paratian. Istilah banyak mano. Lah. Ya, lah. Eh, kok malatuih tadi ko? Yo, bagai. Onde dah, baa kok baledaknyo? Mak bagai se mak gunti-gunti, itu salah tadi dia tu. Onde. Ni di bawah tu bocor saketek. Bocor, bocor, baca dulu lah kah. Belah malatuih gasnyo tu. Tu baa caro ka masak ko ah? Beko masak lai, bali se gas baru lai. Barang lai, minta tolong urang gas masang lai. Heh. Beko se. Bali, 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 Mak. Bia beko se lai, beko se lai, beko se lai. Sudah takaja ah. Ndak pandai masang gas, sok hebat eh. Jam 2 lah. Sok santiang lah, namonyo mak colokan. Jadi itu pasang cek den. Namo malatuih eh. Tu dia lah. Dek Sari tu mah pasang gas. Tu baru. Dak lah pandai kiro dah, marangnyo sorang lah, malatuih gas tu. Dak Dek Sari betu den caro mamak cucuak ni. Sari, Sari, Dek Sari, nah, dak pandai kecek, dak pandai tadi. Nyo ado. Santiang lah. Bae malatuih mo nah. Malatuih lah maledak tu. Nyo ado suplating namo di bawah tu tadi. Tu nan unja-unja tadi. Rupo gas nan kini ko beda pado gas nan lamo. Lah, beleh. Ah. Barang baburuak pantek den tu. Kan, ah. Iko tu badak tu dah, dak ado paralu tu badak ko lah. Awak kan ka mandi yo. Rusak san. Bilo nak baka lah rumah tu. Indak ah. Apa? Eh, alah si kuai ya. Bah? Alah, lai. Lai mak isi minyak. Eh, tadi ngijok-ngijok tadi. Eh, ngijok-ngijok ndak ado minyak namo dek tu. Ndak ado minyak namo dek tu. Yo mangijok kalau biaso ado dah apo dah. Namo biaso-biaso ado, biaso ado. Ndak ado nak. Eh. Pulang lai. Pulang lai. Ah, tapi tak ado ka isi minyak. Kama lah ka dicari minyak. Lah. Kama awak panting ni kah? Ah, kilo awik lah, ado yang ngek ngalagak sudah. Ya, itu aku mau tu foto lah. Ngek-ngek ngalagak tu bawa foto. Iyo, sudah. Mado yang ngek ngalagak dah. Dak Ibrahim. Jadi anggo iyo nah, takajuik dah. Dan luar ya. Dak itu bana lah urang, lamo urang dah cirik je dalam ni. Ah, kalau nyo upik-upik, wak. Sorry, sorry, Mak. Sorry. Sorry, sorry, sorry. Tu kok baleh pai. Jak je si Pian tu pai. Tunggu se lah, tunggu se lah, tunggu se lah. Nak tunggu doang. Lah, lah, sorry, sorry, sorry. Jak si Pian tu pai. Ah, tunggu se lah, tunggu se lah. Ndak ado guno mano dek tu, ndak ka capek nyo sudah. Tunggu se leh. Kini tunggu se wak leh, biar capek, capek tibo pai wak leh. Ah, kalau mabuk beton. Astagfirullahaladzim. Dah, langsung mak lemah. Nah, lah, aku yakin lah, lain urang tu. Nak kena tu.